Good evening, everybody. My name is Nadia, and welcome to the Greater Sudbury Museums Story Time. Bienvenue à tous à l'heure du conte des musées du Grand Sudbury. Today we are going to read a book that is both in English and in French. So instead of doing one book after the other for our bilingual story time, I will read both languages one after the other in the same book. Donc, nous allons lire en français et en anglais du même livre. This book is called Good Night, My Love, Bonne Nuit, Mon Amour. The author is Shelley Admont. L'auteur s'appelle Shelley Admont. Time for bed, son. Brush your teeth and put on your pajamas. Climb into bed and I will read you a story, said Dad. C'est l'heure d'aller au lit, mon garçon. Brosse-toi les dents et mets ton pyjama. Grimpe dans ton lit. Je vais te lire une histoire, dit Papa. When Alex had climbed into bed, his dad read him a story. After that, he tucked him in and leaned over. Quand Alex fut dans son lit, son père lui lut une histoire. Ensuite, il le borda et se pencha vers lui. Good night, son. Good night, dear. I love you, he said. Bonne nuit, mon garçon. Bonne nuit, chérie. Je t'aime, dit-il. I love you too, Daddy, but I can't sleep right now, said Alex. Je t'aime aussi, Papa, mais je ne peux pas dormir tout de suite, dit Alex. Why, son? What's wrong? asked Dad. Pourquoi, mon garçon? Qu'est-ce qui ne va pas? demanda Papa. I need a drink of water first, Alex answered. J'ai besoin d'un verre d'eau d'abord, répondit Alex. Dad went downstairs and poured a glass of water for Alex. Then he climbed the stairs back up to the bedroom. Papa alla en bas et remplit un verre d'eau pour Alex. Puis il remonta l'escalier et retourna dans la chambre. Here you are, son. Now you can sleep, said Dad. Voilà, mon garçon. Maintenant, tu peux dormir, dit Papa. Alex drank the glass of water and lay back down. His dad tucked him in and leaned over. Alex but le verre d'eau et se rallongea. Son père le borda et se pencha vers lui. Good night, son. Good night, dear. I love you, he said. Bonne nuit, mon garçon. Bonne nuit, chérie. Je t'aime, dit-il. I love you too, Daddy, but I can't sleep right now. Je t'aime aussi, Papa, mais je ne peux pas dormir tout de suite. Why, son? What's wrong? asked Dad. Pourquoi, mon garçon? Qu'est-ce qui ne va pas? demanda Papa. I need my teddy bear, answered Alex. J'ai besoin de mon ours en peluche, répondit Alex. Dad walked across the room and picked up a blue teddy bear. Papa traversa la chambre et ramassa un ours en peluche bleu. He brought it back and gave it to Alex. Il le rapporta et le donna à Alex. Not this one, Daddy. I need the gray teddy bear, said Alex. Pas celui-ci, Papa. J'ai besoin de l'ours gris, dit Alex. Dad laughed. He went downstairs to get a gray teddy bear from the couch. Then he climbed up the stairs, back up to his son's room again. Papa rit. Il descendit chercher l'ours gris sur le canapé. Puis il remonta l'escalier et retourna dans la chambre de son fils. Here's the gray teddy bear. Voici l'ours gris.
Here is your teddy bear. Now you can sleep, said Dad. Voici ton ours en peluche. Maintenant, tu peux dormir, dit Papa. Thank you, Daddy, said Alex. Merci, Papa, s'exclama Alex. Dad tucked in his son and the great teddy bear and leaned over. Papa borda son fils et l'ours gris et se pencha vers eux. Good night, son. Good night, dear. I love you, he said. Bonne nuit, mon garçon. Bonne nuit, chérie. Je t'aime, dit-il. I love you too, Daddy, but I still can't sleep yet, said Alex again. Je t'aime aussi, Papa, mais je ne peux pas dormir tout de suite, dit Alex à nouveau. Why, son? What's wrong? asked Dad. Pourquoi, mon garçon? Qu'est-ce qui ne va pas? demanda Papa. Well, I don't know what to dream about, answered Alex. Eh bien, je ne sais pas de quoi rêver, répondit Alex. That's very important, isn't it? Said Dad. Alex nodded. C'est très important, n'est-ce pas? Dit Papa. Alex répondit oui. Then, why don't we plan your dream together? Asked Dad. Alors, pourquoi ne pas imaginer ton rêve ensemble? Demanda Papa. That's a good idea, Daddy. Quelle bonne idée, Papa. If you could be anything at all, Alex, what would you be? Si tu pouvais être n'importe quoi, Alex, tu serais quoi? I'd be a bird and float on the breeze, answered Alex. Je serais un oiseau et je flotterais dans l'air, répondit Alex. If you could go anywhere at all, where would it be? Asked Dad. Si tu pouvais aller n'importe où, tu irais où? Demanda Papa. I'd go to the sea and drift on the waves. J'irais à la mer et je voguerais sur les vagues. What a beautiful dream, son, said Dad. Quel joli rêve, mon garçon, s'exclama Papa. But what will happen next? Asked Alex. Mais que va-t-il se passer ensuite? Demanda Alex. First, you and I will soar through the soft, fluffy clouds. The sun will warm our feathers with its gentle pink glow, said Dad. D'abord, nous allons nous élever dans les nuages, doux et cotonneux. Le soleil chauffera nos plumes de sa lumière rose et tendre. The sunrise is beautiful, Daddy, said Alex. Dad nodded. Le lever du soleil est magnifique, Papa, dit Alex, et Papa hocha la tête. Next, we will glide over the cool gray mountains and past the quiet forest, said Dad. Ensuite, nous planerons au-dessus des sommets gris et froids et de la forêt paisible, dit Papa. Then we will go for a swim in the warm waters of the sea. The breeze will be gentle and salty as we float atop the calm blue waves, said Dad. Puis, nous irons nous baigner dans les eaux chaudes de la mer. La brise sera douce et salée, tandis que nous flotterons au-dessus des vagues bleues et calmes, dit Papa. What happens next? Asked Alex with a big yawn. Et ensuite? Demanda Alex en bâillant bruyamment. We'll land on the fluffy white cloud pillows, said Dad quietly. Nous nous poserons sur un oreiller de nuages blancs et moelleux,
dit doucement papa. Dad looked at Alex, sleeping, and leaned over. Papa regarda Alex s'endormir et se pencha vers lui. Good night, son. Good night, dear. I love you, said Dad. Bonne nuit, mon garçon. Bonne nuit, chérie. Je t'aime, dit Papa. Then he gave his son a kiss on his forehead. I will always love you. Good night. Puis il embrassa son fils sur le front. Je t'aimerai toujours. Bonne nuit. And good night to all of you. Et bonne nuit à tous.